Ogarniamy egzamin ósmoklasisty w miesiąc. Na dzisiaj ostatnie zadanie z potęgami. Mamy określić wartość wyrażenia zapisaną w postaci potęgi liczby 2. No i co tutaj musimy zrobić? Ósemeczka, jest to inaczej 2 do potęgi trzeciej. Możemy to sobie sprawdzić przez rozkład na czynniki pierwsze. Dzielimy na 2, mamy 4, na 2 mamy 2, na 2 mamy 1, czyli mamy 3 dwójeczki, czyli 2 do trzeciej, a czwóreczka jest to inaczej 2 do potęgi drugiej, bo są dwie dwójeczki. To nawet tutaj jest widoczne. No i zamieniamy sobie ósemkę na 2 do trzeciej, podnosimy jeszcze do szóstej, dzielimy przez 2 do drugiej, podniesione jeszcze do trzeciej i mamy dwa prawa działań na potęgach. Potęga potęgi, czyli mnożymy wykładniki, otrzymujemy 2 do 18 podzielić przez 2 do 6 i dzielenie potęg o tych samych podstawach, odejmujemy wykładniki, uzyskujemy 2 do 12. A ja Wam bardzo dziękuję za wszystkie obserwacje, za wszystkie polubienia i zachęcam, żeby większa część z Was obserwowała mój profil, bo jak osiągniemy 1000 obserwacji, to obiecuję, że spotkamy się na live'ie i rozwiążemy sobie wybrany przez Was egzamin. I mam nadzieję, że to nie będzie jedyny egzamin.